Nok nokhung derairokni samo tongwi chubamungni yak pholobwi rwnani kok rikha EM Runiel Debbarma. ADC Chibrwi Buchungnagar Wakhinagar constituency ni kwrwng kwrwng amchairogo watwi nokbar kothor phaimani jarwi kwbangma nok nokhung derai thangbaikha. Nok nokhung derainairokno toninani bagwi kwbangma shelter house bo phiyogwi rwjakha. Dainmara, Modhu Chaudhary Para, Mukambari school rogo shelter house phiyogwi rwjakha. Aro tonijakha kwbangma nok nokhung derainairokno. Yagulo naina bagwi thang sogwikha EM Runiel Debbarma khobwi Tipra Mothani juda juda sengkrakrok. Tini March talni 20 salmari phasilo EM Runiel Debbarma nok nokhung deranairok bai malaiwi borokni samo tongnani kok riwi kabukha. Chubanani kok riwi kabui phaikha EM Runiel Debbarma. ADC hapangni phasing twi twi EM Runiel Debbarma bini sakni chuktwi nok nokhung deranairokno chubanani kok rikha. Tini dipor jorao watwi nobar kothor klai chini Uttor Devendra Nagar, UD Nagar VC, Birmohon VC, Mokambari, yang Kulibari, yang oko Obichoronni kaisa part, yang Dugrai Rubri Tisa VC, hingke yang Sodiram Krishna Modhu, khub affected wngkha o kothor watwi nobar hai, hingke omono nok nukhung bo koyek poribar, 300 theke 400 poribarni nok nukhung oro tin rok uri thangbaikha, ebong tin rok pabaikha. Hingke omono tini jesak mansak sornarthi sibiro, je sibiro, je camp o visit khai naimani, tai ebong SDM bai DCM bai bo kok salaikha. Borok bo jesak mansak tatri list naharwi tongo, ebong khwnani simi tahsildar bo nogo nogo thangwi visit khainai, ebong media ni bisingtwi je khotipuron wngjak lukurokno ang omono koina muchungo, norok sornarthi sibiro thanglaidi, ebong o camp o thanglaidi, oro jotto bebosta khlaijak tongo. Tai nokni je khotipuron rok, omo jotto SDM level twi, DCM level twi norok manbainai, ebong omo je official tongnai rok borokno chaitoklai tongo. Chini o Mohanpur subdivision ni SDM hindi, DCM hindi, BDO hindi, tai norok tahsildar rok bai kisa jogajog tongdi, tei village secretary rok kisa jogajog. Hambai. Emne bobo thaio emne sornarthi? Emne tabuk jora khobor mamani ang je visit khlaimani hwnkhe yang Dainmara o, Mokambari o, tai Kulibari o, tai yang Dugrai. Dugrai. Hambai sir. কত ফ্যামিলি এভাবে বাড়ি ঘরগুলি নষ্ট হয়েছে, টিনটা নষ্ট হয়েছে? না, না, বাংলাতে একটু। হ্যাঁ, কত ফ্যামিলি? তো গণা নাই। গণা নাই। এমনি এদিকে সিল পড়ছিল না? এমনি 100-র উপরে হইব। 100 উপরে হইব। এমনি ঘরগুলি ঘর তো সব সিল পড়ে একদম, হ্যাঁ, সব কানা হয়ে গেছে। ও, সিল পড়ে সেটা সব ইয়ে হয়ে গেছে না? এই জায়গাটার নাম কি? এটা মকামবাড়ি। মকামবাড়ি। এসডিএম আইছে নি? এসডিএম আইছে। আইছে না? বিডিও সাহেব আইয়া গেছে। এখন ইএম আইছে কি? সব খামান টামান দিয়ে গেছে। ইএম। ডাল আর চাল, আলু দিয়ে গেছে। ইএম কি আশা দিয়ে গেছে? এখন ওই দিয়ে গেছে। আরেকটা জায়গা যাইবো? হ্যাঁ, ইএম। ফুলবাড়ি দিয়ে গেছে। ইএম। আপনার নাম? আমার নাম সুকান্ত দেববর্মা। স্কুলের নাম কি? স্কুলের নাম মকমবাড়ি। মকমবাড়ি না? মকমবাড়ি স্কুল। আপনি কি ক্ষতি হয়েছে? কি ক্ষতি হয়েছে আপনার? ঘর। ঘর। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। মুখের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই।